ចាលោកអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីនៅក្នុងរដូវបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌជារៀងរាល់ឆ្នាំ តាំងពីបរមរានមកដូនតាខ្មែរតែញោមគ្នាវិញនំយកទៅវត្តផងទុកទទួលទានផងនិងចែកញាតិជិតខាងបរិភោគផងនំដែលគេតែងទៅវិញនោះមានជាអាតនំអន្សមចេកអន្សមជ្រូកនំគោមនិងនំបត់ជាដើមតើការវិញនំទាំងនេះមានពាក់ព័ន្ធគ្នាយ៉ាងណាខ្លះទៅនឹងពិធីបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌចាសសូមលោកអ្នកស្ដាប់សេចក្ដីរាយការណ៍របស់អ្នកស្រីខែសំណង នំខ្មែរដែលគេនិយមនឹងត្រូវការសម្រាប់ពិធីបុណ្យប្រពៃណីដូចជាពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំថ្មីនិងពិធីបុណ្យកាន់បិណ្ឌភ្ជុំបិណ្ឌតាំងពីបុរាណកាលមករហូតដល់ពេលបច្ចុប្បន្ននេះមិនសាបសូន្យនោះទេប៉ុន្តែនៅសម័យចុងក្រោយនេះប្រហែលជាមានការបាត់បង់តិចតួចនៅចំនួនអ្នកវិចដែលកាលពីដើមគេវិចស្ទើរគ្រប់ក្រុមគ្រួសារស្ទើរគ្រប់ផ្ទះនៅពេលប្រារព្ធពិធីបុណ្យប្រពៃណីជាតិម្ដងៗអ្នកស្រីព្រំសនរស់នៅឃុំសំប
bàn tòi con bàn khơi nằm bay ra xa thùm lọp ní, không ai bạch bằng. Vì tư vọt hòa là chân năm chẳng, chân năm là khai môn xôn ở đây xong. Vì tư thư bôn đòi bà chung của xôn ai miệt đa bạch đa nó ngá. Vì tư hòa là chân năm chẳng, miền nùm xôn, miền nùm bọt nùm cơm tư xa lộ bài tư chẳng ná. Nhưng đang ở đây ngá mai ở nhóm thư chẳng là hậu. Nà vì ai bạch bọn ngay, đào dương mình thư vương xôn thư vương ấy tư vọt chẳng. Đôi tư bạch đại tư tiên chẳng bạn ấy. Bởi dương thư vườn chẳng tư rồi khai rồi nằm dương ở đâu bên chung nó bị sai hai. Còn nông bên mà bên mũi cơ thử vịnh xo miền nung vô tư đài. Đó là chung nó cứ chung khía là mòn. Giang nát cả đôi nơi rì thị nịp nông bình vĩnh khó phì bản đà bồ rọt ở rốt nơi bản đà khát bản tịch. Cứ nẹp nông bình, mình sẽ chỉ bàn vịnh nung tàng nịch tì. Hạt phà là đài mình sẽ bàn phơ nung tàng nịch. Đôi chìa nẹp nông bình rồi vô cả nghĩa, một rõ bó. Khmiên vật hộ thiệt đàm sắp, đôi miền sắp tập tè vên đã có miền tì tăng đại chân năng thông thông sáng ngào nùm. Mình sẽ chết rưu bà sắp thua phóng. Mình dàng nơi phân bình xâm bộ bạc. Mình chạm bạch hạt nưới, nâng thua nùm nì lời. Đói xa tại miền nạ lụa sắp từ cục mốc nơi tìm xá. Mình tha rợt đời ná chi rợt đời ná nụ tì. Mình gặp một nơi xe riêng. Vẫn đoàn bộ nơi kháng xe riêng chứ vậy. Chỉ này dương. Mình ở trên tính xếp. Anh nói vậy cá bất. Giờ lấy cái chân xe để cơ su thì lòng mà đôi dương thì chuẩn hoàn môn. Thì chuẩn hoàn môn kia chồng xe chơi được xe được chào. Tâm tay cả lại để chân tinh lắm kia chồng xe được chào. Chá nó sống như mấy tá bình tôm, nó mặt, nó cơm. Còn chơi thì còn chú. Chá ở chung chân con ta chung nhanh vô chơi. À lấy mong quên ọt vô chơi con tinh chẹp chẹp. Nên quên vã là cũng chơi con cũng chơi. Con áo chơi hết. จะหันเอาช่วยได้ไว้ช่วยเองพอได้ไอ้กระซ้ามวยจำนวนบ้านในดังทาขนมสมัยประบาดเจยวรมันตีปรำปีประเทศกัมพูชีกันศาสนาเปรียมหายระบอบปราประหนึ่งสัมผัสเพชรร้านไต่แต่เมียนตุ่มเนี่ยตุ่มน้องหนึ่งศาสนาตัวยั้งโดยจีนนมอันซ้อมนี่เฉดดำขนมศาสนาเปรียมนมอันซ้อมคือดำนางเอาเลิงแปรไอโซไอ้นมก้มดำนางเอายูนีเนี่ยอุมาได้จีเปรียมหายไซระบอบแปรอังเมื่อหายเติบยืนไต่แต่เคยนมประเภทนี้เมียนในขนมปิธีบอนเตียน ประเทศชาลีกัมเซียมีประสาทปราปีมูลฮัดได้น้อมมาเมียนกาวิกนมอันซ้อมนี้ตามจำเนื้อศาสนาโดยเฉพาะบรรจุนักกุญแจจำลองจันกาปีอาปีอาเปียมาได้อาเปียเปียก็เถิดจำไปได้ทวนซ้อมทวนนุ่งกลมอันนั้นคือตำนานเอาเรื่องไพรโซนั่งโยนีเนียงออกมาแพร่กระจายจังปีนั่นคืออัดเจ้าเลยแต่เรียบไอ้น้อยก็ย่อนั่งมุ่นเกี่ยวว่าแต่เรียบนักกุลนั่งต่างก็ไปโพยยังคือยาเมาส์ยังกันจุ่มใบศาสนามุ่นพุทธศาสนาดัง จังก็ถือกระแสนมนั่งต่อเนี่ยมาเล่ามาจังอาจารย์มาเนี่ยน้องก็ปีปฐมกับนั่งยัยตาไพรโซจินตประกาศโลกอ่ะจังก็รบเรื่องไพรโซจังก็ถือจะเพื่อนมนั่งว่าจะต้องตาเวียนจะต้องตายังพิดามากกว่าเท่าใจจะเพื่อนจังเราเยอะยังก็รบตามจะต้องตายังให้ไปทั้งว่า ดาซาจำเนื้อศาสนาเตรียมตระบาลดอกชอบในขนมพนัดกุมเนตขมายกรุบขณีนุบาตามศาสนาประปุตปมเนียนยกนมนี้เติบบอบบาสหรือแซนเตเมียนตายศาสนาเตรียมปนอเติบขมายยกนมอันซอมจุกอันซอมเจ๊นมกอมนมบัสเติบประเกณฑ์ประสังวิงได้เฟอร์เอาศาสนาแตงปีเลยลำขณีโดยเคยสับไทยนี่ มวยเวงเตี้ยโลกประเทศชาเมลีในขาดกำปองจามเกาะบานอาธาธิบายได้ท้ากาวิกนมอันซอมนมกลมในขนมปิธีบรรพชมคือเจตุมเนียมระบอกไม้ขนมปิธีบรรพชมจีระบอกวัดโถพอเพียมวยกำดอได้ขนมปิธีบรรพชมโลกบานอำนาจโดยเช่นไง สำหรับหมอกไม้
dương thêm thêm tam cả là kê xa này ông cha bụng ngươi rồi bỏ phút kìa mà chạc dương thêm ấy kìa trường cầm đoàn đáy ngươi đó chứ cả bì xa mai bụng phút kìa chắc mà hà sẽ thay hà nà thập bình đất nâng nêu xa khá so phòng ra sẽ thay nâng hà nà thập bình đất sẽ thay nâng nêu xa khá chả lì nghe chết thay căn nhà rồi bỏ phút đáy thôi mẹ thịt chạy chạy tiền chạy đám giờ tập tiền tăng hơi xóa nâng kìa tầm nứa nhà thịt xa mẹ phút đáy rồi bỏ hà nà thập bình đất nâng nêu xa khá hơi tầm loạt nâng tầm nhiên nâng có to ẩm tùy cao nâng mơ rồi hốt nó đọc bạch lắc mai dưới cho đầm rãi nâng tầm tăng khuyên á là làm thua to tất cả một cục bồ chìa đấy kia tập cót mẹ phong cát mẹ ảo chiếc tôi bị sách nóng đọc làm khai kỳ thái mình men thử bông xong tiền nâng đọc làm khai nhân đấy cũng sẽ cái bồ hồ nạc bệnh khai của mối và nằm mơ cơ lạc khai nó là sắp bạc ốc đương đó còn ra đó thì tầm nọt cái cơ lạc khai á cách chỉ riêng rồi năm nơi ở đời cạn bận đường chung bận rồi dạp về đập ram thay cứ chắp bị thay tì mùi rồi đào thay tì đập ram rồi khai phật tử bớt bơ chia bờ rót khmai sờ cướp cầm cù sá tay cái nom khnhiu vịnh nôm bận xòm ní bôm đài ạ khàn lời kệ bàn bà buồn khnhiu sao mà kỳ khnhiu vịnh nôm ní chàng cha cha pro sầy cầm lạc cầm móm do từ vót giang sờ bài rì rì ra hậu đà miên cả tay nỉ bốn chế bát chấm riêng cả bị tu sờ vót tì học sắp tiệt phong